Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mwanjo muriria nande ni mambengia tusemerete na kwabo kirobia litukurigia kabisa mambengia no nyombo kendu bole ni tusemerete na kwabo kirobia litukuneria ramisi karutu kwaria na sumurubiri bwe ensa kechitari kemeronge bere nainye motinyo kabero mwaka bwirubiri na meronge bere nebere ni tukureria bageri ko kwaria ne sumurubiri bwe ensa kende tunya tokuba muna kuruboni ga kachinse sato chabono mambia nyorana nabakwanda gotobwatia sensemeri mitandao tunyo sensema ya Facebook na bagotonyora Ndizi TV News baga sensemeri ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News boigo na bogoto tweet @Ndizi TV News nekerengeri kiao ni gotokia ndikira enza kire daika wethera ase namba eyire siskini yaigurabu na bogo yatuma ototenga kikwabo kire ngakigwero beriri tukuriao anene bana litukuria ramisi botambe nigo likoba litukurie chiro ya daraja 2 eyire chire nene a Sorogongo Rwagusi kuru county ya Nyamire county ya Kisii na nguru ase county ya Migori county ya Kisumu abantu ngo chabarase chiro ya daraja 2 gobono nae kwero beri abande baikira ase chiro bono intunire bakali abene tukwira okwarie ni asomoroberi bwe ensa kya bono mambio nyaro kwa muna intu goika o mwerio yono na mange tukwaria ne dia mange na rora siasa mangana maina rororo magaseti na rororo tuchikumurekera yono na siasa bono ali yabwatirenze evumbi ya siasa bono ya tachirenze kabisa anene kurumurai bwe enseri tukuregoro hanyarete ka kwene kitene ni gosekora litene ni buna umurai bwe kyamagio dia murera murodinga na atakeire kwegwo koboko gosegosirwa iriko murai ugatano bwense ya Kenya igona mange akorekanite kurituko ligoro goikaboniga na ntini gotwasoire maiga inditnya tukugosansa morana nago shia naye gose koba naye nelibo elimu inditnya tukumanyana lia yategete kurugoro goikaboniga karona nditi tukuria ramisi botambe tochitwa kwanda lichiko gose twakwanda amangana yelichiko gose no maitherichiko gose ngaki kwanyore sasa lichiko igona mange twakwariganiri tuchikutwara magani itase studio gikoraga ense ya monenusu gochibosio igo na kwariganiri neriri bageli abene kukwariganiri neroko ba muna into toska imbotame buna botame ko tina na bora heba nyari to kubugol TV ya gochie kebao kyao lakini ngote ina bono genda sense media Facebook kubeka bundles torigeli kurwa sense media Facebook Ndizi TV News bago na bogo torigeli YouTube go tobwati buya karo chibicha chigoja buya kurwa producer yeto John Kebatia chibekire asenjera ye engi ya kabisa ngona bogo tobwati sense media YouTube Ndizi TV News buna botambe ndoke Brighton Makoli Bia kigimo mwanju murigereri mambingi yandonsia sole ngo tukukwani koroge gase studio egara nande tukwaregania ase mambi endengi ya yechitarike 24 umutenyi noyo kabere umwaka noyo wechirwe 22 ekaro tutigarite amatuka make sana tucharuke gochi asumutinyu gatatu oyo watamangana mange anene mono mutinyi bwa matemwa manene KCPE na KCSE igobone mambe yabono twakwareganirie ekaro tumetero neritukoria aramisi echiro itenene ya daraja 2 unoyo mintateba otumerane ne chigari chinyinge chikwenda gochyo chibugulite mezigo ekoro kingo mugusi no mo Kenya bwensi asare nigarengeretie kibago kyaye mambi yabono aenda inyorere egere nerarigeria mate aye bali moigwete base mibere ya ino nigotoko batenga pole sana genderera gutumeka mariogo na ino mubwene muira na semirimo yeno ya kirarituko abaiboli bali bagenderete kuna kwaregania abana baenda se skuru chinsana chechi na barigereria bonsi baito ba Ndizi TV omurubulio nensakia igo nigotoyo chagite mambi yabono maega yokubuka na nyasaye kwanyorire bisyo kurugega se studio andenga kiendengia to swa sentunda ya kabere gosase omurubulio kabere umanyekanete bunensakia to koretera kurugega se studio twareganirie twerobeire tigatukorosere tukoryao tukorichakeria senchire ndonge kegima andonsi asorigere tikurwa na bogotorikera mocha SMS yao uchaga bwase namba yesime yera seti bya umwancho murigeria waigo enambe yoyo na bokanyora wetera senchira ya WhatsApp waigo tonyora wetera se mitandao no yo mintate vire Ndizi TV News nsema ya Facebook Ndizi TV News nsema ya YouTube
utambekera gwikira YouTube tibweba go subscribe egera boyomo we familia ya Ndizi TV igo twakwareganiria mashabiki itonsi pia simo kuligereria kurwa chingongo inye chiense nigo tore na mawako kigima asenginje kubuka negesio kubuka tali rasma kolende nyasao twanchire bali musireti amate ya ino twabasabeire omorembe chinga kechi chubo kendu nande botambe eboye buya asenginjo chinga kechi ne chubo kendu nigo tigato chakeri tukamo emeroberiamo ekeroto kukuruka litko lia Thursday buno yo mintate bali chikoncherarire asitogo chigutwara muganita se studio igo twakwareganire asenchira ya bene igo monje muri nabakanda gutumekera ngari kya tutenga kigwa bokire ngakiro cheri tukoria ngakigwa chakiri tukoria wane no insege kendete igo mono tumekera ngari kya gwitira sinamba ya igora bo igona bo gutumira gusina bo gututebina ne ngwa cheri tukoria igora murai bwense na nyarete kako dali bene na ni go murai bwe kyama kya ODM rero daira morodinga takire kwegu libagaria gatano saba Kenya bamwakire chikura akorengane kerengari kyao naki roche umurai bwense mbu yakorete gose ayen kusirore enkwana umurai bwense ritukuri gore ria kwanite buna Raila Odinga tigaye gulibaga ria gatano nene kara macheti umukonyo ye William Ruto tatete na yaye bono ne chinga kicha Raila ayo buno mwanju murigereria ebirengeri bya umbiri bingoro koboko enkwana umurai bwense ekara kwanite ritukuri gore na Raila ekara tete na bono chinga kichikire cha Raila igona na boko tumeka ngari kya gwetera sinambira skini ya igoro indotenya toko gesoma ekiana no wate birengeri bya buno mo Kenya nande buna omwaki kure ayerera tuma ekerengero kyao wocha ase ensemo ye studio karto kora kora ensemeri ya check askwitra se Facebook yane nara wote bana matuli ondie kya wote ano wali me yumroberio korujin sema chiri cyabo machoge burabu constituency tongo seito nonde ime yumroberio na mambo mwabarosi mwango nyonga tata matuli moigo Oliver Monde ndege na misarange ndieki Rose Kirubo ndieki agoteana tutwale emambiengi ya emambi yogosenia ateana teto seniwe twensi nara guruna Benedict Mbadi agoteana good morning emambiengi ya asumurobiri bwi ensakia Samuel Nyamali ne niga kulie kiro kyobo MCS ward ya Kitutu Central agote abuna niga tune team kabisa agote abano wali me yomorobiri mpaka enkoli mtoto wa Ruth no wali me yomorobiri bwensa kya bumbali kati ya bali babo kirina gutuma SMS yabo ne gwetera sensemeri mitandao Alfredson ibini Kifarson agote anene no wali me yomorobiri tari gusuka mpaka enkoli ina gendera gutumekera ngel kyao gwetera asi namba yira skin yao gosensemeri ya Facebook ekaroturigireti kunya kochisoma Maraga Sabron agote abanere no alime yumorobe DJ Califo Pix nera agote aba no alime yumorobe tari gotigara magiga hungati baye bali batumire SMS yabo gocha ase studio na mwanju murire nabakugenda gutumekera ngeri kyao gwetera ase namba yira skin yayo gora we nitunya tukusuka gochi bosio na bali batumira gwetera ase Facebook page ya Ndizi TV nere Samuel Nyamari aspiring MCA kurwa Kitutu Central agoteba niko present waigo naro kwa Hedjang Hitmaker agoteba no ali kwa chinsamo cha Nyorovi chikoroba chinsamo cha Utawala agoteba nkwanali Brighton amo ni producer no John Kibatimbia mano sana Hedjang Hitmaker soko so imeyo morobelio na bange bagutumeka ronkuri kwa chinsamo cha WhatsApp akulika agoteba Nesta Ongwae agoteba tindiko machomurubulyo bwensa kyokora chinsemo cha Kitengela nkwanire Chris Orina amona Chris Oyunge lishabikire tonde koro chinsemo chogembo akoro kwa Samson Oroswa agoteba nanya kuburaga Kindizi TV no bwali bwomugusi amono bwansu bwomugusi nkwanire mashabiki onsi pikolende tibwebo mwongina Jane Barongo amono mugaka Evans Ogendi biamana sana Samson Oroswa agoteba boigo no musubati kwa Rose Nyaboga biamana sana adivi na mura no lishabikire tokora chinsemo cha Nyamarambe akolika agoteba ngendrete kwerubile kegima uchi ase skuru kolende nintaitenda baligereria mdogo iga manye gosoka biamana sana kwa chinsemo cha Nyamarambe Geoffrey Onyancha nera kolika kwa chinsemo cha Tabaka agoteba nonde imeno murugione Lydia Momanyi na bana Hayden Jaden amona Sierra bakwa
kwani abantu bonse ba Ndizi TV batebinga Ndizi TV nero mambo yote mbia mona sana Geoffrey Onyancha Miriam Ogao krochinsemo Chugembo agoteba na soire meyo morobilyo ande na agendereire kurende chobs no bono nkaichira bubosongo Miriam Ogao chobs chigotoka asamaga chamane na New Brighton apartment epare nene ya Kisumu abuno ogotonyora tutarire gocha senginjonto aliganetie abageni na bange bakolika gwetera WhatsApp gwetera Facebook na eto tuwa magegekera toguchaka gusansamurana endagere yigakorwa Ndizi TV na hayatwaro bwansubo womugusi mbia mon tetona ndasomo mokende tokwirana tumagosuka gochi bosiana katochikuririe araria ile aeroborito ase elite kuriria samagaseti alitobwata ase studio bu television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeriya kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'umugusi omokene no karanda ukaribye stera nyagoseta omokene no karanda ukaribye njera nyagoseta kaingucha kainkoronga Reya Chingigikero cy'umugusi no murobyo bw'igikoro cy'umugusi uyore nekerenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chinyencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo mwakabachegesa mwakonya kubateye manganayu no mungina nero karansana abandi ari nyumba manyase ba karansite nero bakomya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigera mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinse ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinse isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngae tenga kindoke moiwe New Brighton Apartments nechi nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi cupboards amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekerurigireti getuno kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywere chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu cy'ubusibiriya nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chuchire ni guest mairaroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asikitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyo tari wakanira chinse 29 ni gabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyombe cho nigo chire ase highway ya Kisumu busyo bw'ikiro ya embassy ubugatagati bw'ikiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero
ine nobwatu muchando bwa maiso gose nomanye tondo bwatu muchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nigekurubugarari bwensi bukurwaria maiso buna eye consultation kubwenya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini cyekerero icyukobara enyomba yogukorera kubara guse theater yekerero boyo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwigoro muno ngokora bari laser treatment na corneal transplant boyo mbabwate duka yoko nibiro bya maiso neria ya mariogo babwate asaburuiri bakobera na kurwarigwa na boigo bari bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bari medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mu marakabere kianda isato KCI Hospital macho bora maisha bora. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mbemano manju muri karandara tu bwatyanne hono mambye karori tukori aramisi ndikara tutagete kuchikoswa sama gaseti ndituri ina ali ali airo bolito anenyiran tu akuboli boli na ae ine korengane kerengel kya ongo siro lengwana yumurai wense urmo Kenyatta karate te buna pone chine chinka kiraira osumurai wiki amagudem raira murodinka takire kwa uli baga ko murai yugatano wense ya Kenya ine ahengo sirole nkwana yumurai bwense ya kwanteri tukulegoro buna Raila Amolo Odinga natakire kwa uri baga koba umurayo gatana sinsitu ya Kenya nabakwenda gutumeka ngeli kya rugwetera ensemo ya Facebook kundi Steve News kwa nabako gutumeka ngeli kya rugwetera ensemo ya YouTube nabako chat ya ensemo ya YouTube ndi Steve News boygo nabako gutumeka ngeli kya rugwetera senamba yera skin ya igorabo nabono nara utumire erakinta tetiri taria otana I support president speech Papa Raila Amolo Odinga tosha era otana ya urumbia kwante ni jinga kia Raila otana Raila Papa tosha ni naye gendera gutumeka ngeli yao wetera senamba yera skin yao ende tugasome aneka tuendera kunya kurigeria sama gazeti ni gompate gazeti ya The Standard ya soka boko kwane na nje ni gompate gazeti ya The Daily Nation asensemo yane ase ensemo ya The Standard eringana liere okoboko goseringana limwamu kabisa nigo likoteana ningi inketari kobera Ruto ose why it cannot be Ruto uibona kurengana numra ibwense urimo Kenyatta tebete na bono etaringa kia Ruto ningi etabera Ruto kerarwete amangana mange gose chisababu chinyinge inkiruta taeruri baga lyokobo murai ogatana sense ya Kenya ayani gakwana turi tukuregora numra ibwense urimo Kenyatta ekero aikiranta sense meri ya Sagana State Road ekero umiranite nababwatani anekurwa sense ya Central ekeranywanite wetania nababwatani chimisano chiriwisano ime ya Sagana sibakoneta mangana mange asumukutano ururwanyarika wote abuna yaya ama mocheti omokonyoe William Ruto asibona tete na ya ni chinga kichoko Raila libaga lyokoba umurayo gatana sense yetu ya Kenya na mangana manga kwanetu asumukutano uyu asekorekana buna umurayi bwense ni gage chirie no mokonyoe anekrate tete buna nekrabolti abantu ba Central no ena ba Kenya gochikoa umurayi bwekiama kia ODM mokoboko osekumosira elikwena kimuna nkoirale kirukyo burayi bwense yigo umurayi bwense anyarika goteba negaseti nigerigete buna nigo bono eruri na gwesokia teneni gotea buna yabona umuntu dakiri gochikwira libagaliane buna ndigeti gochigokora chintunda cyane ibiri na beru umurayi bwense nigo ali Raila Amolo Odinga boigo ntwaroche umurayi uyu no nyukwanete umuntu asichinsa chinyingi umuntu bwege ikoyo
nigo yatebete buna okorira magenderero anene ase ensemo ya sentiro nigo yanyorire okonyora okonene gose ogokonya kokonene anene karare amatuka yabire ase obisi boiga gateba buna Ruto tanyara kagotumia chi project gose emirimo eria serikali yakorirwe yakere kugo na kogenda ase ensemo ya sentiro goteba buna nero okorire emirimo eria yukorende gese okoboko gose omorai bwense Uhuru Muigai Kenyatta babwatana n'omorai bwe kiama kia ODM Raila Amolo Odinga niga magenderero aenekire ase ense yaitu ya Kenya boigo nigo Uhuru eigererete na goteba buna okobwatana kwaye handshake okobwatana kwaye gose ogokwanani n'omorai bwe kiama gia ODM Raila Amolo Odinga nigo yarenge koreta omorembe na kubwatani abakenya bonsi ayu nabo kuyanyora ase page ya 4 nyanyore page ya 5 ne page ya 5 page ya 5 nomo ne page ya 5 na kabere ase gatedi ya The Standard ase boigo omorai bwense amocheti Ruto na kubabori abarai bechi kanisa kurigereria none chibese bakwegwa bune byegwa ase bare nande mbanyara bakwenda kong'aina abakenya olibera litindiria negatibu litukorigoro ekarabono omorai bwense aenekiri teneni gosara riri bene buna nigo etakire Raila kwegwa okoboko iga magana ayo nabo kwenyora ase page ya 4 page ya 5 nomo ne page ya 5 kabere ino yakwesomera anene ng'aki omorai bwense akwante litukorigoro mwanchu murigereria mang'ana ayu naro nairobi ritase gazeti ya The Daily Nation ritukoria ju ria Aramisi rero mambia ekereng'ane mwamu egotebanga my deputy is unfit to rule osenga mokonyo ne taisa nereti gositaraisonera kugambira abakenya gositaisaini asogotene na asobugambi eyene ng'ana yakwanetu igoro no morai bwense omusiki Uhuru Kenyatta ekereikiranete asensemo ya Sagana 3 lodge abwase akwanerete emiganda y'abarai korwase chikaunti 10 cha Mount Kenya abwase omuliki agotebanga eng'ane yo nigo gose tare yo gochia sensemo ya Sagana nigenga buna ne taro gochia se epara ya Damascus elietebire ase ebuku kulingana no morai bwense omusiki Uhuru Kenyatta nigagotebanga mokonyo ye nigo nyarikoba atari honest gosare dishonest nigo abwate nibo yoboibi nande nigo atanyara kumubwate siasa mirobulio ye serikali abwasa tebire nigo William Ruto aberega komocha ogochamo kumarai bwense no morai bekiama kia ODM moske Raila Amolo Odinga nande omorai bwense na tebetebenenga na motebetio mokonyo ye na harenga wea nande nigagoteba buna ogochamo kwaye na Raila nkwarenge gochanga Raila chikobe president eriganga ya nigo yarenge omorembe nigatebeta bulitangani nerenko moira neri yarenge bube Raila Odinga kulinda karanga singenje faida yaba Kenya oika achore omorembe igenta manyetie omokonyoye nonyo kunyagomocha ogochamo kwe handshake boigo nigo mulikia gotebanga mang'ana mange akorekanire asentunde ya kabere yo baraibo moraibo Uhuru Kenyatta aikeranirie emerobirie etalimeke kubwentunderi entangani igo nigamo chorete bene Raila Odinga achie kugambira abakenya abwasate betia baraya bo asenseme ya Sagana ngatiga tomweri bagumugakoyo Odinga egera akorera abakenya emirimo uno yo mintateba na muchetia baraibe chikanisa anene mono bali bakwegwa enibo ere eyo boibi gosemeria ige korwa aso boibi abwase amokwanerete direct omokonyo ya William Ruto Uhuru nigarorekanete kage chire mono nandagateba ngatiga totebie abakenya obumaene ntona kubisa ande ntona kuobonde kolende asokonyora yomona yanda mange bwesomere bwiwera bweka yanyora se page ya 4 ne page ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation ngona manga murekeire anene korwa senseme ya Sagana anene gazeti ni gotiere bulto mangana yo akwanete asenseme yo ya Sagana se page yo ya 5 kabere ni gobone kwanete na litangani ni go yarengo kubwatana kwa umurai bwense mo no murai bekia magyo dia Raila Amolo Odinga ya kabere ni go kyarenga mangana PPI gosiko change dichiko goseko suna sensitive ya Kenya bone kya 3 ni go kyabeire a new alliance usoko bwatana
obomo obaretire obubwasimio ra umoja ilikwenda kibuna ngaki ite kuskabosio bono igero bereri na egati yomurai bwense amono murai bw'ikiama gya ODM nigo bakagire gochikumira na lituko lya chimamo lituko lya chimabiri eliyo gotwara omusangano oyomo bwasimio ra umoja osomo omusangano bwobomo bwasimio ra umoja ilikwenda kibuna ngosuka bale bosio na kwenda kibuna na kibono murai bwense ararire unaraletie buna raira komokoboko nigo bono baguchaka campaign gosi nigo baguchaka korali bene na kibabe kire mirubire yabo ilikwenda kibuna ngakiense igosuka bosio ekaro murai bwense asemerete buna murai wa tano bwense ugosoyo gochikwira libagari yae no murai bw'ikiama gya ODM Raila Amolo Odinga Ndoto tukarete guseka tugusikosha beji ya gatano na gatatu nigo bono umurai bw'ikiama gya UDA bono uyibo igoro mokonyi bw'umurai bwense Dr. William Ruto anyarika komoja ikiama gya ODM kiama gya Orange Democratic Party asate bruna na kikeire amagenda gutakorekana ase ense yaito ya Kenya bono Ruto nigo bona mochiri na gotea buna yaya barabu asense meri ya Kenya kwanza na barai bali bakuba bwatere na Kenya kwanza na baroche ngaki Kenya yanya chando nandi na barachukobolia abakenya korwa kobolia abakenya korwa asime chando eliye babwateraniti asense yaito ya Kenya mangana yuna bukanya warase beji ya gatano na gatatu aseboigo Ruto anyadrika kwegwa libaga lyogochi kogenda asense ya America ama onense ya United Kingdom ekerakagire gosebakagire kogenda asense me yugo chukwanda amangana gochakira amatuko goseni gobona baguchikwenda ase taro yae ibwata matuko 12 ekarabona nyadrika ko bakiria digose kwanjiru ne serikali nyorina ogotara kwa Ruto go jinsi chisiku kwanyara bo gotwaro botutukanu ekara tangi tune serikali kwenda se chinse chisiko kurende ngobona njiru kogenda se chinse icho erinde karikagirura ni ocho kwanira amangana arengete no na magendra sensito ya Kenya boiga amangana yunairo bulito yo mokonyi bumurai bwense ase page ya gatano narimo ase gazeti ya The Daily Nation abo ase barenge ase omusangerekanobo ase county ya Makueni William Ruto amona babwatani baye abakoragwa no bunge bwense ya Mathira Rigathi Gachagua amo nomo nababunge bande awekiranete ase omusangerekano yugwe akira ekoko gati yabo na nigo bamubuleti umurai bwense bakamomochia buna onyareko bakagutiga manganari abwenerete kugamberwa asobwango goseko shugulikirwa asobwango amangana buna okubura gw'ikigasi asabasaye nabo igo amangana y'oburendi ayogenderete ukuna abantu bensemo ya Baringo monomono n'echinsemo chinde cha Elgeyo Marakwet nabo igo Kerio Valley nabo igo komo machumorai bwense asubugima gokonga amo n'ebintu biri bigwenerete gokeigwa amagori nigo bigenderete gukina nigo bamumachetie Uhuru asugutakwanira ebintu ebyo birengete omo Kenya nabagateba ngakurwa sensemo ya Mount Kenya ambagucha kubwatesia Azimio la Umoja kulingana na Irungu Kang'ata nigo atebete buna omurai bwense guikara nyarako baga kurigiriria mangana ali arengeta abakenya kigima echitari chinga kichugukwanira igoro ya mangana siasa kurende na igeteko ya kwana abu igoro litangani batarenda sti campaign chiabo William Ruto nigo boigama machati Uhuru Kenyatta asogotebanga ere nigo arumurai bwetakirita maya kurenda kanekeria abananchi bensemo ya Makueni asebalinga sensemo ya Uvete ime ya Kilome abo abatebetinga inche ndabakonye ninche manyete mechando y'abakenya bonsi ande tigatukigana mangana ya Azimio la Umoja abantu bonsi torengereria mangana a Kenya kwanza ekero barenge amona babwatani baye gati yabo no murai w'ikiama kia ANC Musalia Mudavadi kurende ayomona yanda mange no muganuri kiraso butambe nabo kwenyorera gazeti ya The Daily Nation wenyorera yu ase page ya gatano narimo tiga konsekereria na kugendera kunyagwa bobe uyo no musawo yo mukuru wa sensemeri ya Figa uri unyaraga Viga County uri unyaraga kubbe koseka gwakerenwe mismari asomote oyo mumayaga yugo kageruna nigo aibete radio musawo ibono nigesokire na otabuna ya Bakenya tiga kugendera gonchonge na konsekereria ekero na nyara nkonyo ekero ngendete gwitira makongu ekera kagotabuna nigo na nyora chingoma mayaga yugo kwa mismari asama okane
mautane ase bisanyi biane bia magoko bono musawe ni gesokire kolanga numuri kubega sete sebeche komini gate no musawe bono ni gesokina goboria abakenya batike komochongeri na komokorere cheche kolanga ni gaendete kurwaria amautaye ali anyora ase bono musawe yo kuruguna Collins Sambaya agote abuna amautane abantu bache konjongeri buna ni gombwekaine Yesu olio bambitwe amona abayibi bali babere kurendera ni gatebire nabona abakenya kakite gonchongeri kakitiga twara masikani kerna yaiteire nabagote no yaiteire na ndagote na injena ari kuiba radio kerona nyara kingo itwa na kobatoja na bandaba na ari kuiba radio kolenga no muri kuya sete otana umunkwano ya otana sokuru ya ni gabwate radio ni chiango chia ni go chibwate chi radio wetani chi radio satu igobono kera abantu bakombwata na ko takakombamba buna Yesu na ibire radio no komochoko nene nigo bono abasikari begitense me bagakonyo mungwano uyu nando mungwano ni gandete kwirwanira uguma bwaye karandete kurwaria chinko machiria anyorete korenga niga keranitu kumo Somalia somote bwiri pera nigo bona atebire buna korenga nanko yaye nigo bono nereso kina otena abakenya Troba ndeta kwenye kumochongeli ase mitandao na sensemeli ya WhatsApp nsema ya Facebook nsemeli chinsema jiji mtandao ni gobono ego chando mwana ibirengererio andi yiri mwana utwari ibirengererio binge araisi kutwara na unyoriro bokongu sino depression aso gimabwae gobono musabonere ni gakorera batana bakenya atiga gonchongeli metege ni okiaringe arona montoronyo ibete oja kwa korero mismali omete na buko igoboro sana lakini oteri na bakenya tutige kumochongeli nabo igokorengana ni amate yaye umungwano yo nigo bakana nga mumuro yo taringe kuiba radio yokora nabantu babwate kiringe kibe osokoletera obusuku amate yo mumuro yo kurende tokumosabira okobwena kwa bwango kero tokusuka guchimo twase gazeti ya The Daily Nation one kiombe kia Nation Media Group nigo kiaro sirie gento gekorwa buna mimi ni Mkenya initiative elio echiko kogendera asemetinye tano no mere bosyo abwa sekerenge kenene kere sokobeka content gosa sokobeka bene amangana alia agukinia omolembe nabo igo kuikera abahaki chikura na kubasomya igoro yo gwaka chikura cyabo nabo igo kolina amabaga abarai bali bonsi batagete gukwana chinkwana kirikiranya ariko bachigoturbania omolembe initiative yega nigo yachagetigwe abwigoro abwase omo Innovation and Youth Affairs Chief Administrative Secretary omosubati Nadia Abdalla aikiraneta sensemeyo amo nomo nyakero gobwikyombe kya Nation Media Group Wilfred Kiboro amo nomo CEO Steven Gitagana abo baikiraneta na guchaki umurobuli yo bene uyora chikwene kyabunense ya Kenya enko hamazishwere gosenko tebererigwere na kumanyanki abakenya bagwenerete gukora anene mono chinga kichiga chikura kurengana no munyakiro gobo Wilfred Kiboro nigo atebete buna mbago cha kurwaibaga asabara ibali bana riko kwana chinkwana kirikira baisa kubairira abakenya gusegeta obotutukanu gosegeta chisegi abwasa tebirenga omo initiative yega mimi ni Mkenya nigo baguche koyekora sense yeito ya Kenya asogonjukana na koralia omolembe bosibo bocholi buri bosyo ayo nabokoyenyora page ya kabere gazeti ne ya The Daily Nation egerororenga na kyabantu bono babukire na koralia omolembe asengencho ntumanyete egente kesinini geisa gokorekana gose enkwanembe nabo ekoreta obotutukanu nabo ekoreta mangana makongwa sense yeito ya Kenya igo nayo mwancho murigereria enekyo molembe enekyaye no ni ambassador yo molembe chinga kicho omo ambassador bwense ya Ethiopia guchaga Kenya asilita Meles Alem Tekea nere na kwanete ase egikarekyo asogochakirwa ku initiative yo egotebanga mimi ni Mkenya enyorere gazeti ya The Daily Nation egerwe somera subwagari mbe mono mwanju muri karto ndada kurigeria magana magaseti usalia iro borito edit kurero mtu akubulina aye ko koboko omurai bwense nasinkwaniria kwanitiritu riego chikumosira omurai bwikiama kia ODM Raila Odinga para waendelea kutuma uchumbe yabo nara kuteana it is true our president ametupa mwelekeo mzuri Raila Odinga State House Peter Nyagonya
kurujin sama siri tia tabacha agotabuna yaya murai wense ni gobona toro kirienjera engia igobono raira go ikaike asensemeri ya state of imbita kurujin sama siri tia tambacha ntambacha takiri kuri koran tambacha lakini uri tambacha lakini tambacha ngakirete na takiri kuri kanara kurugona chunia manyoni abatana mbuyar umurai wense atabate kyagara nero bwate kebungu ya State House nande nero gotora gochi bosio Alfred Mokaya nera tena lakini bono nigo yarakantemna ari gukwana noborro tigabono torali omolembe gochiase chikore chiturigiriti gochi asensamere bosio raveli nyakina nigaote abuna Ruto nero takire kumanya magoso kyakolete elinde nere arekebishe osaba Kenya mbamurigiridi kanya kutume birengele bya utrase nambe yere gorabu amo ne namba osugwetera sensameri yemitanda sema ya Facebook enseme yo ya YouTube na bogo totomera ibirengele byao wetrase nambe yo sinseme jo au kroto kuskobosia sikaseti ya testadali nigobono muwasiri bwa omangana yechisemi Professor George Magoha de kagote abuna ense ya Kenya Chief Vocational Training Center TVET jitakere kobeke meroberi ya bene likwenekia abuna ngosira bare ebyegwa anene currency ya Kenya erobereti gutwara umuroberi OCPC gose CPC endete kobekwa bene kweneki unangosukere bosyo niga kwanta yali tukuligoro ase county ya Kisumu karo graduation gose abarkuwa be polytechnic ya Kisumu National Polytechnic bare ko graduate gose bare kobekerwa chigutu achiabo ikono mugwasiri magwa nigatebuna kolengane serikali karo yabekire meroberi ya CPC HTV gose vocational training na cyo njitakere kwegeri abana gose gutwara na kobeka equipment gose kobeke ibifaa bitakere gutumikana abana asiji vocational age kwena kibona skills yabo gose byagwa byabo ngosirwa bire igobona magwa na batebiruna chipotekana njitakere gosirwa akobwatu meroberi OCPC byamano mwanchu murigeri onsi ayego gendrete ko yanyora gwetera Ndizi TV obwanzu bwo mugusi karato gendete kumanyia so bwengetu kurinda so botambe no kwenyorere gazeti yago elibwanchete tiaturagenda asensemo yende studio karato kwirana ntona gukora kurariare asa magazeti elitukulia rero igotoba isagusuka Ndizi TV obwanzu bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing guseko bekeme fridge ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eyemukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed.
New Brighton Apartments ni chinyumba chokomenya icho chiagachira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chinyumba icho nigo chiagachire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony icho chire asukunywirembeo ekerurigireti egetunwa kiamanga chinyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywerete chingale na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chubwesibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba icho chire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatariko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 24 niga bwate libagari nene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 ibere isano ibere yemo ibere isano na isato isano na ibere gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero ine nubwatu muchando bwa maiso gose numanyetundu bwatu muchando bunoyo enyagitari ya Kisii Eye Hospital nigekurubo garali bwensi bukurwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barobu gutwara kimashini chekerero echukobara enyomba yogo koleru kubara gose theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi boigoro mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asaburuiri bakobera na kurwaligwa na boigo bali bakurwaligwa na kugenda chinka cyabo nkwegelia baraba nyegitali igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batalire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisii Primary angena ku Kisii Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mu marakabere kianda isato Kisii Eye Hospital macho bora maisha bora Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanju muligeria mbia mono gendete kuligeria Ndizi TV chinga kichini cha magazeti ekaritoga enderete kugosemina kumanyangana rale yagendete okorekana imense ito ya Kenya egere naye kwamanya kwaba mutuya mangana tugutigara magega kero sokobako kwane mbate gazeti ya The Daily Nation nanye sokobako kwane mbate gazeti ya The Standard bone karitoga no kase county ya Laikipia nigo bona abanyagitari banyarde bako imukia gosibago teabuna ekesese guse ebikorwa byabana abamura bako iburi babwato bokongwasa mangana ali ensemo yabo yabo bisi ensemo yabo ya nsoni nigo yarekane ke gutwara umucyanda asese ito ya Kenya bwo bono nigo baburi serikali kobeke mirobiri ya bene likwenda kibona nakara abana aba bakoiborwa babwato bokongwu basikinse mu giri cyabo cyensoni ngorigere rigubare ekeni gate buna abayibori abange nigo bandete ko yaitera anega batamaiti ningigo cyekirira conditions yo bokongwu bogotoka sabana babo asabana bateburi nimero bene takere kobeko bene likwenda kibuna abana aba karbato ade umucyando yo ngirubara nyagitari nago
okonyo ase mapema gosase kia bwango nigo baya kwanta litkuri goro ekero babwato mukutano gosomosankano bwa mang'ana yo kwanda obachenu asense meri ya Nyahuru Lodge bakaro bakwanda tense meri ya Nyahururu litkuri igoro bakaro bakwanda tamang'ana yu kolengana abanyagitari yono atebine serikali nitakiri kubeka chibe sensemo na kurigirira imirobiri na kurigi experts gosaba manya banene banyarba go training ngakiba gukora umuchando ya senseto ya Kenya. Kero togusuka mutwe page 12 gazeti ya The Daily Nation hono marabe kyama kya ODM Raila Odinga nigo amamachetibururo omukonyi bumaraibwense William Ruto asogotumeka linaniria mau go campaign mamincha ya Odinga niga goteba linaniria mau nigo aganetie abantu bali bamenye taroro korusi waroro na koirwa saga yabachikomenyororo eligo conserve gosokolenda linaniria mau kolende abarai nigo banyartko baba komorutera mang'ana na komomochia bonangia gosererie abantu korwase linanirio na serikali tera base bamenyete kolende kolengana no Odinga serikali weterere nigo abwate kirengeki ya yukolenda linaniria mau ekeraganitia abantu barusi waroro na nde mbatigwa nko serikali nigo yaganiri kuligereria nganka ibagusukiwa guchia kolende kolengana no Odinga goteba muraibwenso yukabero muske Mwai Kibaki nigo akirete ase enganejo eyue kairera abarai komoraga ebyara na komomachi Odinga gatia abana mokonyi bo muraibwense oyo tumegete chiko enganejo ya mau korandia enjiri embema mincha ya Odinga gento kiagerete agacha kubugwo bochori kolende kolengana na barai abo ekerbo miranete igoro asensemo ya Jaramogi Oginga Odinga imemo cho Nairobi abarai kurwa sensemo yo ya Bosali Kosgei amana barai kurwa sensemo ya South Rift nigo batebete Odinga bado nere umurai nande nigo bagucha gokora ikibago kora kwene kebona ba campaign iri muske Odinga niga gendete goteba na nilio abantu nigo bagucha konganyigwa na kwegwa asaga yabaramenye eligo conserve linani ria mau mogano yo Nairobi lito ase gazeti ya The Daily Nation page ne ya 12 karduska bosio ase gazeti ya The Standard page ye meronkebere na isoto nigo bono kigambero osense meri ya judiciary kubwatikana no chief justice Martha Koome anyarika otabone serikali gosekiombe kinyo kiabekire miroberi ya bere kwena kibona kwenda bari kwigora chikoti imeyensi yetu ya Kenya hanene karatebira nigo bakugenda kwigora chikoti asense meri ya West Pokot erikoira obokoreri ang'e na abantu bensemeyo nigo atebiruna okwenda kwigora chikoti okwa asense yetu ya Kenya nigo bono koreirere gukora ebina biri bigendete kwena kiwe binkasi chikoti nigo yakwanta ya litko rigoro ekero achieta goika asense meri ya Kabenguria ekero bar kwigora ekoti ya masense meri ya Kabenguria ekeratete buna yene nchire ya moyo kogendera kotwara abo bisabanka sense meri ya judiciary barange n'abantu iriko kore bina biri bikorobekana ase chikoti boigo nigatebete buna nigo babikire miruburi ya bene iriko nakibone bina nkoyara bire asense yetu ya Kenya ndeka bichore ase bigambero boigo nigo chief justice Martha Koome anyandeka ko buria abasubati anene bali barase judiciary barasobokoreri wa judiciary commenta gosikubayiria abasubati na gokonya gukora umuchando bwa okonywa kwa bwango osabana bali bagoswa mapema boigo na gukora umuchando bugo sara abana abanyaruka igo chief justice Martha Koome nigo bananyorega kubori anabasubati bali bakorega asiase bigambero kubeke mirobiri na barabwo commenta osikuba kubegeria abana abanyaruka na gokeya amangana yokoswa bwango amo namangana yoko sara bana abanyaruka korengana na Koome nigatebuneke nigo kirire kwirania obokoreri bwa abana abanyaruka asense yetu ya Kenya ekerobone rigeretibuna omwana omunyaruka nigaendete gwetera imichando kuneniga bolina ense ya Kenya tigebeke mirobiri kwena kibuna no mwana abana ngosiro bari iriko gendera na masomo abo na gusuka gochibosyo mwana omunyaruka tigarindwe egere arwa sobonererio bobogenderete gokorekana asare ibyo mamincha niri
bichiko usingane bikoro bietirwe ne chingaki mangana asiasa nagenderire koegwa oburito gwika sense mu Yechi County ekaroto kwenda se county ya Nairobi abwase oyo kabeire omubunge bwensema ya Dagoretti South Amos Dennis Waweru anyari ko bakagotebanga ikiama gya Jubilee na kikera abega alibene yokubugeria baraikorwa sensemo ya Mount Kenya aniga ya kwana litikolia Jumanne ekerikia mekyo ya Jubilee kya bwate launch sensemo ya Dagoretti DC grounds abwasa mochetie abarai bali bagende totabne ikiama gya Jubilee nigo gya kure agatebanga ikiama gya Jubilee nigo kere getene ine imara na ndeke nigo kere intact kurende na batigete ababwatani baye asomondoko mega yogotebanga bado tarana chikina ngankia maki agucha kurigirie kerugo kya ekorwa asobochori bole bosyo asomusangerekano yo barai kerene tararo no mo secretary general wiki makia ODM Edwin Sifuna amo no mo women rep county ya Nairobi o Mosubati Esther Pasaris na bwangu igo yo mitobreto nintwaro che nonyene senate bitukuri goro ya nyarete bwetia bwikiranu bakarusiri chikoriri election act ririganetibuna ababunge wikabatuare edigiri ekeroba kuriya ekeroge kikyo bunge one senate nigo ya tuguteretare mega yogo akachikura na bange babo bagaitinga bono ekero kuriya ekeroge kyo bunge tari lazimo tuare edigiri kagicha no somete no bwate certificate ya form 4 na boigo no korete kusiende na ande boigo no bwate degree yo igomba siekeretisi ko ngoyo bwate degree tagucha kubolia kero bwate degree mbuya na bokoboli kolende no rio tabwati nere oiro libagari abene koriya libagerio maseneta Kipchumba Murkomen nigo atanganetie nkwane yo na kuyesira na gotebanga ngo konya tole gosenga nigo to go siekerera bakenya bali babwate amonko aigugete kora enseto ya Kenya igobono no mweso ase bali bakuriye kero kyo bunge ngatali rasmo twale edigiri abono ini senate yete konda kini jengo tande tiga bantu asome kya kero somete na arona boskara kuchibuzi tigo bantu basome lakini ndeke yetiri ningo preto ningo gukana kero yetirigo uikaye ndabona ase parliament n'ababunge bagweti igomara ibwense goikachi kobekesei nengane yoko balichiko producer ate abuna buraitari masomo na bumonda ko na maene na inchiri ni gongo kanka nerenga umuntu naraganya obwate omanyinga yuburai nando okorabya tigabaye gwa mabagayo igobono tu edinarenda wakini tigantu basome ekero ndigeti gukora kurwasika de tandali lingana lyo mwari ndirina gosekurwa sika sedi ya testano dinkerega igabuna mo magistrate gusomona chebina kyase kigambero kya Nairobi ni oli tukurigoro ikine kinya kigotena gwetania seyemo maega yumuna chebina gotebya oyo takire kurwa bororia senseme ikobeke tai omuntu ini igeta senseme yo tabegete tai asekineke kurende omuna chiekina akamotebina yaya gendo rabeke tai maegocha kobe kona korua ikwerende kurubo side bwao asekineke okyaringa senseme ya Milimani Court ekero senior resident magistrate mata na sushi atebete omukobro munyanyimbo oyo mu traffic officer oyo takire kurwa borori gotestiva igoro yekesi ekamo mu driver anyarete kago paki ikali bobe kairira obokongu bokabogosibu omuntu oyo magasira asamote dina gendo rabeke tai makwirana kurwa borori bwao hiki na kikaratena ange enseyemo amangana yona bukanyora ase page ya the standard ase page yemeronke bere nesato ende bwa somere umanyanga kiagarde arigotebwa beke etai ayo arara sagaseti ya standard kana mangaro igobone nyorere copy yao ine na mariko gwesomera amangi kurwa sagaseti libwanjete yenda nyanyore ndo ya gwesomera tetorenda sumutumo kumukende tokwira semangana amaya yensakya bono mambi toska Ndizi TV ubwansu bw'omugusi sabaria y'ikilomita kinyinge nigego chaka nekerengereryo
nekerengereria kyo gikubikirwa umupia yaunchuka na koba obwonchoreria obubokororeka asumurubirio bw'esabaria y'obwonchoreria nigo tukwimanya amange iguru cy'ugo cyakubwonchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tukwigira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro obwonchoreria bw'ebirengo bigoro mwancho mulina kwaria ririme y'omurubiri bw'esabari y'obwonchoreria omurubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirarituko rya Lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidegeka 15 cha Mugaso imeya Ndizi TV Kero muntu nabwo atumuganoye kurwe iburetwe gwikabono Korende ngero egentekemo kegwatanana umugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerengekenene asumurubirio no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanyegwetoma gwekebirenko byigoro Brian Sagini Isena nigairire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera ritukurie juma chinsa ibere chabutuko na buigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano neseto goika chinsa kianda imeya Ndizi TV weekend yetabwati umurubiri urumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba mwacho mulilio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere molero moto muziki abakulutu omuziki olio moko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora guchigoro tokini amaberera inkore prebinte bikongwe bintebe bawo igwa yemwe ngayeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka nande mari nga chibandi chira acheka chinyinge bwaje taliki bwatensa Jumamosi kuchigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba imeya Ndizi TV Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Nane mambenge yo mwachumbori ngo kwara ni asemesa ya mangana mayane ne bono mambiri ngo mayina ali ategete nene kururi tukuregaro go ikaboni no kubori kwanu nyaro ikaransa
mujategerere na gusoyarigererie gwikoma elio nyirona nabokwenda gutubwatia sensemeria mitandao tonyora senseme ya Facebook tonyora Ndizi TV News baga senseme ya YouTube na bogo tonyora Ndizi TV News baga na bogo to tweet @Ndizi TV News nekengere kyao ni gotukega ndikirira kirayensa gwetera ase namba yira siskini ya igora bwo kaba munanchi gwikoma elio na botamberia dariane Brighton Makoli. Aba bwatani bechi mikuru ase county ya Kisii ni gobono ba umiranire elikobe kimeroberi ya bene anene kero skuru chigendete kuyarika ni gocha samatemo manene y'umwaka uyu gomusirikito Brian Sagini negeta senseme yo na gutwariganire roboti rokubwatia ekero bono aboroki wabagendererete kuyarigania busi bwa matemo manene yense agocha kwariganirwa inse y'omutenyo y'omukuru bono nigo bona babwatani bo borendi nabo gobechisemi bakoragwa no mu county commissioner bwe county ya Kisii Alan Masharia nero mo director bwe chisemi county ya Kisii Pius Ngome baimerana na aboroki abanene bechiskuru cha secondary ya Samagacho yeskuru yaba mura ya Kisii ligo kwanera beno kuyarigania kwa matemo ayo. Na kama mjuavyo tuko karibu kuanza mtihani wetu ya kitaifa. Kwa hivyo tulikuwa tumekutana na sub county directors of education na all principals who will be manning the examination centers. Madhumuni hasa ilikuwa ni kuangalia mikakati ya kuhakikisha ya kwamba mitihani inapoanza inaenda kulingana na sheria. We have a total of 33,469. That are the number that are going to take exam. And also for KCP, the number we have that are going to sit are 39,079. That's the number we have. For the KCP, boys we have total number of 19,468, while girls are 19,604. Gender parity, you can see on the girls side, is slightly more than boys. Masharia niga murekera engana yo kwibo kwa matemwa anene muno na aboroki wabakobwaterana na aborokia na onde bwensi urachi gotoka nelimo cherio nigara imukerwe getambo kerege tindi korengana nelichiko. Pia katika mwaka huu ningependa pia nitoe wito kwamba tuhakikishe ya kwamba hatuna any issue ya udanganyifu katika examination. On the same breath, ningependa niseme ya kwamba mashirika yetu yote ya kisalama itakuwa on high alert kwamba kuhakikisha ya kwamba hatutapata udanganyifu wowote wa mtihani. Ase ensemo yende Pius Ngome nigo arototera engana ya competency based curriculum gose CBC abwasateba nigo bealiganira benego chakobwatesia umuroberi oyo. As we are now, we are at 88.5% with one sub county with the south having reached 100% in the presentation of the project, and we hope that by end of next week we shall have reached over 95. Some few classes remaining for paid work, and we are doing well on the CBC infrastructure for now. Ingo reporter ya Ndizi TV, editor ya Brian Sagini Isena. Kulinda umwana ubwato bolema nigasie ngongu anene karo chinga kichubo gimabogendete gokonga imeyense ase kenyano gyatente kuru ase bunge ya West Mugirange county Nyamira nigobono mongina cheni mose agotwerera naki agwetera bokongwobu buna bono muri kichob mangi atarete wikase ya mateyo na konyoro roboti rokubwatia. Umwana oyo igaga na manyorete 89 agakora emyaka ebiri agansa kurwara mato. Obororo bwokwibura oyo maete no moibori imeke nyoro gyatente county ya Nyamira ntomerana no mongina Jane Moses oyo obwate omwana oli nobolema bogotaigwa okorokwa Esther Mura nate banjairete chinga kyatarancherana igoro yobolema bw'omwana oyo ekyo gekagera agatara chinyagi cyari chinyinge gakoligia obokonyi Terachaka kurwara na itananete igoro yobolemo obolemo bona bunaoneti ngoetana na nagenda Kenyatta
nagenda nachakirite busongo mate ngarunya mira ngatumu busongo. Umwana uyu nabwate ebyegwa ebinge bunokogosolya enkoyo nokominyoka ebi byagalire onyolire ebyegwa ao. Omwana oyo werwanirire nabwate ebyegu byokuminyoka byogwaka emipira bwa magoko n'amaguru ogenda wake bakonyoro baigubesa bike ebindi byagenda esi bikoenda guchituri kumanya esi bikoenda. Nasaba basamaria bayagokonya omwana oyo elinde akinie ebyegwa abwate. Nabo babwate ekegwa lakini abantu bakubasapoti tibaiyo. Uyo oratake kurwa bokonya asende igo nkuru kwa Jane Moses. Inamba yane igere 0726 99 0632. Nasemya abaibuli babwata abana bale n'obolema una obolema tali omwelyo bw'obugima kulinde banchirane abana abo elinde banyale gokinia ebyegwa babwate. Kogenda esukuru negento kieng'encho abana bungucha bali bamanyikaninga kieyemo babo bokonya. Korwase county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV erietariane Job Maangi. Kadotigarite matuko hangemia ya mugo cha sobo jorio bonne bumako yoga nigo mona barai ao besokiri na kuraria ozigu ya kirekuko yokwe burai ao gojakiro burai bobo MC goiko burai bobo gabana ase county ya Kisii umuriki Ndemo Steven nigatore ni roboti rokubwati ngakya barai yabu bagendete gwesokia na kurigi birogo ao. Bosi bobochori bwa bairuki bechi benera chievi amaso bochori obonene niga barwaneri bakori ticket chievi ama bagendrete goso ime binyoro kwemanyekani asaba kichukura kati yabo Dismas Ondara omanyakaine bune nduruche okorige karogo kyobo MCA ime ward yabo Kimonge ebunge yabo Machoge wetere kiama kya UDA. Na wasalimia hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nkubatea abantu baminto ba center. Mimi nawapenda. Mimi nitawafanyia kazi. Injeromo murangi ruwete kabisa. Ndetiyare waku amagena. Nyatangero koboko nemioro. Pora abantu ba center mubekerwa machero uruga. Ege simakere kuga. Muwete igo. Yandena boria bangina montegerete gana bagaka. Enjere ganko yana ndaisa kwa uri baganso county area busobo ningebere yamambura chibesa chaino chisire kindo nena ningisa ine ko kwandruje gati yabara yatara na barabuni go bamwakire ko bagoteba nero raigerera magendro ime abo Kimonge ayuara monokoro sibwe chipara okunywa kwe bisima bya mache ne chibasa lya saboro kigube chiskuru aba bazi n'aba Machoge n'abantu basanga litanga matuka matambe erebuya osere bobe ase chitarechio niga bwatane ba UDA bamwakire ko komokonyi bo muraibwense William Ruto amono morovelio yo kiuchumi o bottom up ko ine kingo itabware asorogongo rwa Gusii igano twate batogo chakere Ruto ga center ache korolio kindo igatene na abeke kesima ga getie kaibo Ruto otebire tuansire gotenen konse totire go chigoro tochakere mama mboga toche boda ndate mabori gabangina bari muri n'abasaye baminto muri ganga muko tiyare tuingie kwa William Samoei Ruto tuingie mama patiwe pesa ya mboga mama mboga aweze kuinuliwa ama mboga itawa boda bakiliwe abande bari bachua kali banya wale chibesa bakora biashara ni wangapi wananiambia nikae ndani ya Ruto ginko reporter taseni kiandize TV kurwase bunge abo Machoge elietaliane Ndemo Steven abakarori emirimo benyagitari ya keroka level 4 nigo bono bagosereri guchigotike emirimo anene ekero bono bagote abataraka no kibesia bogosengeri yabo goikabono igo nigo karobara chigotike emirimo nigo bokore burachi guturubana sense meyu bona umuriki wito mirudirmanyi agotoerera abakori emirimo kurwa asenyagitari ya keroka level 4
nigo bagocereirie kugenda ase omogiro maiga yogutakanwa eng'eria yabo ase egekabono koreng'ana na barobwo abange babo nigo babeire abakori emeremo begeke getambe ase enyagitari eyo ase bono bamochirie oboteneneri bwe county ya Nyamira ase amakong'u bagwetera teneka shoiga keroka sub county hospital na wakiri maiga koru 207 paka boniga tweteire mechandere menge abana baitase bagosoma chisukuru moigwete buna bagambi baire chinguru chogotomunyokuru chinga abana mbabera isiko ntobwati asitokomunyoka gochia chinyomba twasiekeiru chindagera chia toborire torange gotara noembusa ntorakanu mitienyi 18 yento bono kukikiringa abantu baito bali Nyamira na abantu bakite sukuru nikirudi ngaba gaba n'umuntu umuyari sana agara soete yatwegene tenga bono kupatisale nende mirere Nyamira aka naba koli gaswa ayabia apromote abantu bandi promotion bali permanent elinde aro kubo boraibu ayangana bole tofauti yakubase boraibu ayangotanga nigo bamuganeirie omugavana bwe county eyo Amos Nyaribo kubeka emeroberio elio kobakana ebesa yabo ase obwango elio ebakonye erebune gavana erole in charge tigate emabuna kunyara onye n'abantu batatu kumuferi na isaine ko bomurai ekaroliyo tora letera mabadiliko akanira abantu abo bose n'abasabete iga na indi abekira mariyo y'onda bona makaroka yita mariyo tayi bana tuteyi niga abakori emeremo abo baganetie goikeranigwa amagani abo elio gokora emeremo yabo boikeranu togwana watebinga iwa tibese ndimo mwakanwe pa January 31 gibese muhabeke lakini bono ora basate ni yegete bakaro ujwaka watebunga hata wesikwanya ro watebunga I will call you later ono sinyunga wanya wotegu onde ujwakira no ntibitiga wana enamba wanya lere bisi Gingo reporteria egetesen Kiandizi TV iletaliane Mildred Momanyi Omorai wense uri Kenyatta ritko rigoroni gomerenete nabarai kurwas chinsemo gosena babwatani kuru chinsemo cha Mount Kenya asebo gatete buna korengana nere niga korere mirimo menene asensi yitu ya Kenya boigo niga teberuna ensi yitu ya Kenya nikagire gochuguska bosyo ekere birengo byamagendo biranya bikumukiwa asensi ya Kenya boigo niga mwakirete koko omorai wekiama giodie murera murodinga asate betena nere uiseini gochukuira libagaria gatano asensi ya Kenya. Na yale ambaye naongea kwa lugha yangu, mimi sio ile kabila ama sio ule mtu ambaye nikienda sehemu moja nasema hii, alafu nikienda sehemu ingine nasema ingine, alafu nikienda sehemu ingine nasema ingine, alafu nikienda kwingine ingine. Mimi yale naongea na wananchi wa Mlima Kenya ni yale ambaye hata nikiwa Mombasa nitarudia bila kuogopa. Ni male ambaye nikienda Nyanza nitarudia bila kuogopa, kwa sababu mimi najua ni ya ukweli na ni ya haki. Mimi sina haja ya kuingilia hawa na wale wengine na wale wengine. Yangu ni kusema tu nataka tuchambue haki na uongo, hiyo tu. Na mimi nasema wakati mlinipatia nafasi kama wananchi wa Kenya, nitarudia kwa Kikuyu lakini wacha niseme, mimi niliamua ya kwamba jukumu langu ni kutenda na kufanya yale ambaye inahusu mwananchi wa kawaida. Na nikasema ya kwamba mimi nitafuatilia hiyo barabara. Na nimejaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufanya yale ambaye nina uwezo kwa kufanya. Sitaki niwadanganye ya kwamba nimefanya yote, lakini najua ya kwamba hata shida zile zote nimekuwa nazo, hakuna rais ambaye ametembea mbele yangu ambaye amefanya yale mimi nimefanya kwa taifa la Kenya. Hakuna moja. Hiyo mimi sikuchukia wale wameenda mbele, ni kusema tu uhaki. Ndio haya yale ambaye yanaonekana.
Ya pili, mimi nilisema ya kwamba mimi haja yangu ni umoja ya Wakenya. Wakenya waishi na amani. Na amani kwa sababu gani? Amani kwa sababu hakuna maendeleo bila amani. Naona kwaranĩria semambia bono kwende chikora gachinze sana na ibiro cyangwa basono uchikoya nyora ayuamo na manke burandete kwateka kuruhiria nyisugusu moja mo na bosongo igo totano nyaro gutwara uburigiri buya asomoro burigwensa kyanene krosara uchikwirana no mugeni gwiritugo bakonda mangana yelichiko nchindoke Brighton Makoli. Bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo wikere abarigirya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekero kogende nyakoe. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyomu chukisi eko n'ibintu ao by'obwagachi